manje ngithathe thuba ke mphulaphuli womfuleni radio ndibolise kwindawo ngendawo esimamele kuzo kwendawo ngendawo esiphulaphula sikuzo emakhaya emsebenzini ezindleleni sifikile ke enqobeni yomama bomthandazo seyilelo xesha ke lokuba sixhobisane sivuselelane sakhane ngezwi likaThixo nangomthandazo inkqubo ke ithi inkonzo yomama bomthandazo haleluya haleluya singenile kwakho ke apho elounge singenile emotweni ingachokelo gwijo liyachaza ukuba lixesha lokuba umama athe amandla amatsha ufikile ke emfuleni radio siyabulisa eBhadeli siyabulisa e6 siyabulisa eBusasa siyabulisa eKhawashi sibulisa bonke umama egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu enqubeni ke uhleli nomama uKenya the lady apostle andamndodwa ke pha emaqhosheni nihleli nosisi Mavuyi producer yamo saniphathela uncuthu mazanga ke lengoma ezimnandi futhi ke namhlanje sinezwi eliza kuqinisa likugcine iveki yonke haleluya siphinde sibonane next week nami ndodwa ke ndihamba ke no prophetess Shosha and pastor Masindi Mndwango ekuzoba mnandi thatha ipen nephepha ngoba kuzawunyanzela ukuthi ubhale phansi haleluya haleluya uthoka manje ke pha uthabile kamyeni esithi eShilo uthi umamwana wayequqela eShilo emthandazweni esiya kuThixo nangona wayengenayo umntana haleluya kodwa akazange akuyeke ukuthandaza nathi ebusuku namhlanje sizothi vuka mama thatha indawo yakho noba uThixo akakuphenduli noba awukazifumani zonke izinto ozifuna kuThixo kodwa uThixo uyacengwa inkqubo yanamhlanje ithi khawucenga uThixo ungulo Thixo ondlebe yakhe ayikuthi bingevi ungulo Thixo ingalo yakhe imfutshane bayingesindisi sizomcenga asimyeki ade asiphendule sithi Yehova ndiphendule sophinda sibuye ke makhesi pha entengisweni emveni kwentengiso siyapha kunoZipho neJoyous celebration esithi uyiko konke empilweni yam Jesu siyafumaneka ke pha kumakhasi onxibelelwano ku TikTok umfuleni radio siyafumaneka ku Lady Apostle Phumla Kenya ku TikTok futhi ke siyafumaneka napha ku Facebook umfuleni radio siyafumaneka bathandekayo na ku WhatsApp inamba yethu ka WhatsApp ithi 0748193977 074819397 siyacela ke ubulise uthi kuba uhleli nathi eCase River sithi uthi uhleli nathi West Bank eDelft uthona ngevoice note uyafuna siyabuleleka kakhulu ke mphulaphuli kuzoba mnandi namhlanje God is in our midst i-atmosphere iyavakala amen Ingaba ungumuntu ofuna isikolo ufuna umsebenzi mamela iradio mfuleni rhoqo ngentsimbi yesibhozo ukuya kwintsimbi yesithoba ngokuhlwa ngomvulo ukuya ngolwesihlanu umbhexeshi nkqubo nguVuyi noThuli baza kube beshera amathuba ungaphoswa Ingaba ungumuntu ofuna isikolo ufuna umsebenzi mamela iradio mfuleni rhoqo ngentsimbi yesibhozo ukuya kwintsimbi yesithoba ngokuhlwa ngomvulo ukuya ngolwesihlanu umbhexeshi nkqubo nguVuyi noThuli baza kube beshera amathuba ungaphoswa no mama uKenya the lady apostle kungolwesine ixesha is 12 minutes past 8 we are live at Mfuleni. This is Mfuleni Radio, an online radio station. Siyafumaneka wherever you are in the world. Sifumaneka phake ku www.mfuleniradio.co.za ndiyaphinda www.mfuleniradio.co.za sifumaneke pha ku Mfuleni Radio ku
Facebook ungangena usibulise othi mama KK ndihleli nani kumnandi ngiqubeni masephake kunozipho ngengoma yethu uyayazi angathi nozipho silapha kule program ethi Yehova ndiphendule andiyeki ungandisikelelanga.
kwindawo ngendawo zonke esiphulaphula sikuzo benithanda hamba indodwa ke ndihamba ne-apostle ne-prophets ne-pastors selifikile ixesha ke loba siphinde sixhobisane nzonikele igest zami ke zibulise upastor Mndwangu kunye no prophetess noNkosi Shosha. Hallelujah. Utsho kamnandi ke pha uNozipho esithi amanager celebration esithi uyiko konke empilweni yam Jesu xa ndinawe andiphelele kodwa xa ndinawe ndiphelele. Asinabo ubomi ngaphandle kukaThixo, asinabo mphulaphuli wemfuleni radio ubomi ngaphandle kukaThixo. Uyinto yonke, ungumthombo wobomi. He's a reservoir of life. We draw life from him. Yelo ntathi pha kuJohn chapter 15 uYesu mna ngumdila wenyaniso nengamasebe akhona into le enokuyenza ningekumu siphila ngaye ububomi bethu. Ndla ukuthi ke xa ndithetha abantu ndithi akho nto emnandi njengokuba ube noThixo ebomini bakho ube negxalaba lokulilela. It doesn't mean xa sikholwa azizufika izinto kodwa xa zifika izitoms zobomi ngoba ubomi bungumceli mngeni. Ubomi bufana nejeni xa usuka apha eKapa ubheke Eastern Cape. Kune curves that are sharp, kune valleys. Sometimes ezinye ziyoyikisa ziyamincisa but uthembela kubani ebomini xa kufika lo maxesha. Yona nto kathi uNozipho uyiko konke empilweni yami sigcinwe nguye silapha estudio ngencini yakhe. Manikele ke pha komama babulise. Ndihamba ne-enterode, ndihamba ne-cledge, ndihamba namandla ezulu. Mama Debra Nkosi yami ndihamba Nkosi yami no Rizpa ndihamba Nkosi yami no Nahom no Rute. Khabulise mama Mndwangu. Manthathe lithuba ndibulise kubaphulaphula emakhaya apho baphulaphule bekhona wisatshile komama uMpostile nami ndibulele ithuba lokuba ndibekhona apha eRadio Mfuleni. It's an honor for me. Lo ebesethile komama uMpostile banguthetha noSindiswa uPastor Sindiswa Mndwangu. I am here ndiyanibulisa nonke emakhaya ngegama lenkosi yami umfeli wami uYesu Kristu. Ndiyavuya uba lapha nani nimamele bethu nani napha ku Facebook Radio Mfuleni, search us there usimamele. Inkosi kakhulu. Amen. Chokamantu mama sicela ubulisa mama uShosha. Ndiyabulisa kubaphulaphuli beRadio Mfuleni siphinde sakhona nomama sizovusa umama sizombeka ku position yakhe. Siyabulela ngokusixhasa, siyabona pha ku Facebook kumakhasi onxibelelwano ethu nisijoinile. Siyabulela kakhulu ndinekela kwemama. Siyabulela kakhulu ke mama. Siyakhona indimini ke ngoku usingaye sifikile kuye namhlanje lexesha lokuba siyeni ezwini sizawuthandaza emveni koko sifaka ingoma yethu then siye straight ezwini. Siyabulela kakhulu ke ngokuba ubeke zonke into zakho phansi uhlale nathi eMfuleni Radio. Siyabulela kakhulu, siyabona pha kumakhasi onxibelelwano bangena abantu pha kuMfuleni Radio bayasibulisa abantu bahleli nathi. Sibuliseni ke napha ku WhatsApp sithi siyezwini sonke sibe sikunye inamba ngo0748193977. Futhi ke xa iphela inkqubo sizaphina silivulela ixesha ndicela sithandazeni baba wethu ongcwele, baba wethu namandla onke, unguyise wenkosi yethu nguJesu. Wena wabukhona into zonke zingekabikho, unguAlpha unguOmega. Akekho uThixo onjengawe ngokwethembeka, akekho uThixo olingana nawe Jehova. Nkosi yami ngenyaniso ukunyaniseka kwakho nokuthembeka kwakho kulikhakha nekhuselo. Sithi bayede ngqongqoshe siyakudumisa. Sibonga this platform to spread the gospel of Jesus Christ. Sibonga this platform yokuyofika endlini kamama odiniweyo ophelelwe ngamandla endleleni, umama ophelelwe ngamacebo obomi, umama othi kanti Thixo uphi uma kunje. Hey baba siyathandaza, sithandazela ukuthi presence yakho igcwalise
kulesi studio ho rababa shata kapa he namo sahila babanda libesitike rebebe shata kapa huna mama shata touch umama ngamnye kwindawo ngendawo aphulaphule ekuyo touch umphulaphuli ngamnye kwindawo ngendawo aphulaphule kuyo fika kulamakhaya ekumnyama ube kukhanya ngoba wena Yesu ulilanga lokulunga akumnyama xa ukhona touch those families ekumnyama kuzo oh Jesus fika Nkosi kubantwana abaxakene nefees nemeko abanye abanakho ukutya ezikolweni fika Nkosi ezibhedlele fika Jehovah eprison fika somandla in the mighty name of Jesus hira baba shata kapa touch every soul every heart in the name of Jesus kulamandla okuthandaza ngoba apha sizovuselela ialtars ivutha amalangate omlilo khiqiza Jehovah the amalahlo omlilo enkazimulo oh ekujuleni kwenhliziyo kamama nomama libuye ithemba unamasha aqina amadolo agevezelayo in the name of Jesus siyabulela ke bawo sikunika uzuko nembeko egameni lenkosi Yesu we give you the praise we give you the honor uma uyangena endlini uyamvula nomathotholo wakho uyangena pha ku www.mfuleniradio.co.za okanti uyangena pha ku Facebook kumfuleni radio na ku TikTok kumfuleni radio siyafumaneka ke napha kunonkosi Shosha sicela ningene bangcwele siyezwini ngoku siyathemba ukuthi omama ba ready no umhlaba ulungisiwe kumnandi God is here. Your long-awaited major breakthrough shall manifest. Njengala ntokazi ayinethombo legazi wayengayazi ukuthi kunemini yemini ehambe yonke indawo ingancedakala impilo ntokazi kaThixo wherever you are uThixo nguThixo wamadinga uhlahlala abakhumbula abantu bakuthiwa uYesu wayedlula uYesu uyadlula ngeairwaves emfuleni radio kulondawo kuyo be expectingly nayo lentokazi yagqiba enhliziyo xa ivuka ukuthi kunoYesu oyovusa umuntu ofileyo yathi if he can raise a dead person nami simo sami singatshintsha I am charging your faith expect uThixo usebenza faith into zikaThixo zamkelwa ngokholo hallelujah hand oving to pha umama Masindi nguyozosiphizu lethu la namhlanje lifumaneka pha kuncwadi kaNehemiah saqala ku chapter 1 but I main verse yethu pha ku chapter 4 amen kodwa sakuthathela ibackground sikike sokubonisa bekusekutheni usekusakhiwa kwenzeke ntoni sekudilika indonga bese kutheni sekacela ileta uNehemiah kukumkani ukuba uvusa indonga haleluya ngicela ke siswami usifakele ingoma iBhayibheli yakho pha kuNehemiah uNehemiah usemveni kuka Ezra umprofeti uEzra
Sibuleleke pha kuma wethu Madikizela esithi Yesu langa lomphefumulo akumnyama xa ukhona uthi ndiyakuthi ndakudinwa endiphakamisa izandla ndamkela amandla kuwe uthi into endiyicelayo makungabi khona into enendohlukanisa nawe ngumthandazo wethu kobo mama lowo umama kuthiwa yi-overload ufane za truck zithwala ezinye imoto ngoba uthwala abantwana bakhe nabestrato athwale the community umama athwala ibandla umama ngumuntu okhulela umbono awukhushine into umama bawuyikhulelo wenza sure ukuthi yazalwa iphila sinalomthandazo ukuthi kungabi khona into enosohlukanisa nayo uYesu mama umfundisi umuntu wangu over to you nazi izimvo zikathi ngabo mama badiniwe abanye inhliziyo zingamahlwili ubomi bubadlakazile imeko ziba disappointile ziba sabotagile khawukho ubaqinise ngezwi loThixo ophilayo amen. Amen. Manthathe lithuba again ndibulise kumama umpostile nomama bonke enhleli nabo egameni lenkosi uYesu waseNazaretha usathetha ngezwi elomelezayo lisho njalo nezwi likaThixo. Hallelujah. Izwi likaThixo lingamadoda okusiqondisa indlela hallelujah likaThixo glory hallelujah oh my Jesus ngizokhawuleza ke ndifunde ukomeleza umama ekhaya hallelujah ngale mini yomama ndithe xa ngicinga ke sithi ngumama kungolwesine imini yomama ndiyafuna ukuthi komama bexesha lam ngwaye uYehova uThixo wethu nathi sine challenges zethu ngelixesha kodwa into endithandayo uThixo kwizizukulwana zonke uhlele khona so sizawufunda ke izwi lenkosi pha kwincwadi kaNehemiya chapter 4 ngenxa yokonga amaxesha ndizocela siqale pha ku verse 7 ndizawufunda ke kule Bible yami yeEnglish hallelujah verse 7 uzuyifunde ke nawe mama apha ekhaya uqala pha ku 1 nomama umpostile betshona pha ku chapter 1 napha ku chapter 4 verse 1 uzufunda hallelujah ke apha ku Nehemiya chapter 4 verse 7 but when Sanballat and Tobiah and the Arabs and Ammonites and the Ashdodites heard that the repairing of the walls of Jerusalem was going forward and that the breaches were beginning to be closed, they were very angry and they all plotted together to come and fight against Jerusalem and to cause confusion in it. Oh my God. And we prayed to our God and set a guard as a protection against them day and night. Hey! In Judah, it was said, the strength of those who bear the burdens is failing. There is too much rubble. By ourselves, we will not be able to rebuild the wall. And our enemies said they will not know or see till we come among them and kill them and stop the work. At that time, the Jews who lived near them came from all directions and said to us 10 times, you must return to us. So in the lowest parts of the space behind the wall, in open places, I stationed the people by their clans with their swords, their glory to Jesus, and their bows. And I looked and I rose and said to the nobles and to the officials and to the rest of the people, do not be afraid of them. Remember the Lord who is great and awesome. And fight for your brothers, your sons, your daughters, your wives, and your homes. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. The men who stood up, Nehemiah. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus, Mama. The Jerusalem, the place, the sacred place of God. Who was their identity as the children of God. Amen. He heard that Jerusalem. Oh and my God. Stood up. Glory to Jesus. The leaders. Amen. That are going to rise. Hallelujah. There's something wrong. Yes. The hope is gone.
gone. Hey, Nkosi yami. But this man remembered that there is God in heaven. Amen. Because if uzawufunda ku chapter 1 also Yes. uzamfumanisa eqala emthandazweni. Hey, Nkosi. Ngoba mama noma intoni ozoyenza ukhona uThixo Amen. okuthandazwa kuye. Hallelujah. Mayibonge Nkosi yethu. Glory to Jesus. Now ke ngoku sisafunda apha when you are starting uNehemiya eqala lombono as equippile ngomthandazo. Amen. The kwavuka iopposition. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba xa uThixo esakha uthi Satan uvusa opposition. Yes. Hallelujah. But this man knew what to do. Yes. In the midst of everything. Amen. In the midst of opposition. Hallelujah. Hallelujah. And then there are people that ndifuna ukuthi ke namhlanje uNehemiya stood up and come to abantu bakwa-Israel. Amen. Those that he was working with them. Yes. Hallelujah. And it is the prayer that equip him to have that power. Amen. Yokustand That bravery as a warrior. against the enemy. Amen. Hallelujah. And then when the people, the work now seem, hallelujah. Amen. Very massive and discouraging. Yes. Because there are forces of darkness. Yes. There are voices. Hey, Jesus. Ukhumbula uJesu esithi incwadi kaLuka chapter 18 uthi ndifuna esenza iparable. Ndifuna ukuthi don't lose heart. Amen. Keep on praying. Amen. These are the words that siza nalo namhlanje. Amen. Kulo mama wakhala umzi wakhe ngathi awakhethi. Hey, Jesus. Lo mntana ngathi lo mntana akaphulaphuli. Amen. And the forces of darkness are coming louder. Jesus. Hallelujah. And then the word ending ngathi elilizwi liphuma kuModekayi. Namhlanje lilizwi kum elingathi liphuma kuJehova uqobo. Amen. Ethi sanukoyika. Amen. Because in the midst of storms or opposition, Amen. kuba khona ukoyika. Amen. These are the words that we are needing singabakhosikazi. Amen. Ngomama, Hallelujah. ukuthi don't be afraid. Amen. Because Ukhona the enemy uThixo. is after ubana ufuna uthatha uthi ingene enemy izothi clip in the fear. Tonight usathi mama ukhona bazonke izinto zamkelwa ngokokho. Amen. Tonight I want you to shift from fear. Yes. And rise in faith. Hallelujah. And In Jesus' name. in your Yes. home. Uthi mama umpostile wathi ngokusukela namhlanje. Amen. Singqilelana nawe. Yes, we Hallelujah. agree. Uthi namhlanje Amen. are being Ooh, raised in our yes, homes. yes. Singqilelana nawe mama umpostile Amen, namhlanje. amen. Ukuthi uvuke isibingelelo ngoba Yes, kunelizwi yes. eliphumile, the word of encouragement. Yes. The word Oh. of power, the word of God. Noma binguNehemiya besitsho ke but he was empowered. Yes. But today sumthatha njengaye. Amen. Yiva izwi lenkosi lisithi kuwe, Hallelujah. don't be afraid. Yes. Mama ekhaya. Amen. Phakama. Hallelujah. Amen. And fight. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Impilena. Hallelujah. Uthi phaya Hey. station uNehemiya according to their claims. Amen. Hallelujah. Capabilities divine. Yes. Akabanika nje izwi wabaxhobisa. Amen. Ngifuna ukuthi kudala ukhala. Yes. And I want to tell you that those tears bubungazazi namhlanje. Amen. They are traveling straight to God. Yes. In heaven. Amen. Those tears. Hey. Ezonyembezi zakho. Siyakhongozelwa. Hey. Hallelujah. Amen. God is with you. Hallelujah. Uthi kuNehemiya, remember. Hallelujah. Amen. In the midst of this noise. Hallelujah. There's a command and exhortation Yay. of God ukuthi ndithi kuni sanikoyika. Fear not. Fear not and remember. It's taking a responsibility. Yes. Amen. As the woman, as the mother, Yes. umama womthandazo. Amen. Ukhumbule Hey. ukuthi lo Thixo ebekhe wahamba nawe khona bebe. Hallelujah. Remember again. Hey, and not that lose that heart. Same God. Hallelujah. That is mighty and powerful. Glory to Jesus. Thixo wakhunjulwa nguNehemiya. Amen. Akhumbuza isizwe sakhe. Amen. Kuba nilibele namaSirayeli. Hey. Kuba noThixo lona ngulona bewela nami elwandle olubomvu. Amen. KunoThixo wacrossa nani. Hey. Ulwandle olubomvu izinhlaba ngemva Hallelujah. ingamanzi phambili. Hallelujah. Wahamba nani kwinhlango Glory embi to enenyoka Jesus. ezogekayo. Hey. But remember this God. Amen. Who saves his The people. living God. Hallelujah. The one and only. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Remember. And fear not. Yes. And not lose heart. Yes. Remember. Remember. The Lord who is great and awesome. Hallelujah. Khona kona ingxolo. Yes. Khona kona threats.
even the death threats here. Yeah, It's yes. sifundile. Yes. Hallelujah. Amen. Siyoyikisa. They're coming like a flood. Did you know when the enemy comes in like a flood? Yes. The spirit of the Lord shall raise the standard. Amen. Ingabe iyakucutha lento ujongene nayo. Hallelujah. Hey, Jesus. But I want to say Amen. to you, khumbula. Khumbula. Khona inkosi enamandla. Khona inkosi Khona enamandla. umdali wezulu nomhlaba. Hallelujah. Indoda yempi. Ithe kunezo nyembezi Hey. uthi they are traveling as Uthi tonight. uyazikhongozela. Hallelujah. Sisiqhumiso phambi kaJehova. Yes. Hey, zilivuma. Yes. Ziyathetha. Yes, Lord. Hey. In the name of Jesus. Inyembezi zikamama. Yes. Ziyathetha. Yes, Lord. Oh, enkosi mama umndwangu. Yes. Hallelujah. Enkosi mama. Amen. Oh mama zisule zenyembezi. Oh yamasha. Ungamlahla uThixo, ungakuyeka ukukhonza. Xa kuzawukhanya kuba mnyama kakhulu. Yes. Kodwa namhlanje naliqwili. You need to participate. You need to take heart. Oh yes, Lord. And hold on. The word of God is living. As umama elithetha li creative, li powerful. Lihamba namandla okudala. Linamandla okuinstilla ifaith and chase away fear. Believe that the spirit of fear has been paralyzed by the power of faith from the living word of God. Usena balade notopia baba gezela baba delela baba sefa basefa abantu abahamba noThixo ongabunjwanga ngumfana ongoyenkomo omdongwe ongophilileyo. Sawucela umama pha ekhaya ngene ngaphambi koba sinikeze ku prophetess. Khona umama khangene noba kunge voice note pha ku WhatsApp noba kupha ku Facebook akhangene umama athi ba yena ingaba ukulemeko yokoyika okanye ingaba ufumene ithemba from elilizwi okanye ingaba udecidile to get out of the cocoon of fear, to get out of the prison of, because fear paralyzes you. I remember when I was starting to do a license 2009 hlala phe Easter Referi danithi xa ngiqhuba eqaleni kwetruck ifear ifika ithi creep in ndibe nenkansi. Suddenly ndibe nenkansi because of fear. Ndazixela into yobana if my friend engena ID engena license uyaqhuba bheke phambili ndizawuqhuba. I was a young woman then and the gqobhoza because I spoke faith. If fear iyoyiswa faith, they can never be in the same place together. Rise up mama. uThixo ukuthembile kulomthatho i-roller coaster. I know amazagubhuza mhlawumbe usekucinga nofayilisha for divorce kodwa uThixo uyakwazi ukubumba into ezingabumbeki. uthi uThixo udonge la uphahla lakhe ezandleni akalahli. uthi kodwa yena uyaphinda alibumba akhuphe mbiza yimbi. uThixo lo mtshato unamandla okumolda. Buyela ealtara ubiza umyenakho udile negenerational curses ezithi akutshatwa kulomzi notshatile wakahlali, because thina sihlala ngothando lodwa. Silibala ukuthi kunemimoya kumacala omabini ethi akho umuntu ozowutshata and the enemy is after our children. Is funa abantwana bethu bawuhlala ecani kwebridge bamoshwe zizidakwamiswa. Kodwa a praying mother, a praying woman can override those destiny sabotagers, those roadblocks zobumnyama, those spiritual robberies ezifuna uhlutha idestiny zomama, ezifuna uhlutha ipurpose kaThixo ngemitshato, ezifuna uhlutha idestiny yabantwana bethu. Sithi never. Hey, now we are aware ukuthi imfazwe yakwamoya uNehemiah wayedila noSenabhalati noTobiya ambonayo. Imfazwe ngokusengqondweni
I-battlefield is in the mind. Uthi uSathana usaqala athi whoever succeeded in your bloodline, you will never make it. Noba ukholo athi ayilo lakho. Izwi ulifunda athi alibhekisi kuwe ngubani wakho ayimili noneko wenu. Asebeze apha engqondweni. Uthi usayiqala nale business uphelelwe ngamandla akunika ispirit se-mental exhaustion. Kodwa namhlanje sithethe soundness of mind. Sithethe divine strength, this divine energy. Kumama nomama rise up. Njengalamntana uYesu wafika kuthiwa ufile noba spiritual ubulele plate dead kungasaphumi nomthandazo sizothi Talitha Kumi. Woman, rise up and live again. Regain divine energy, divine power to pray. Awusazothandaza ngawakho amandla. Ukhona umama okhoyo pha kumakhasi onxibelelwane othi nami ndiyaliva izwi. Hallelujah. Sihleli nawe sisiphoshi sikunye nawe from Broadlands village. Hallelujah. Uthi omnye ndiyanibulisa ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndiyazama to log in qha ayivumi ndinani emoyeni. Hi Pastor Shosha from Tommy Paula. Siyabulisa mama enqubeni nguRuth enyanga lona nami ndikunye nani molweni enqubeni. Washo kamnandi pha umama uTawu Missions Plain. Hallelujah. Siyacela ke mama uShosha nawe sesizoyishwankathela ukhe ungene ukucacise lo Senebalathi uthi xa kethetha uPaul kwiCorinthians chapter 10 asiphumi umkhosi ngokwenyama. On Nehemiah were building naturally the walls that are seen. Kodwa uthi xa kethetha ngomprofeti uIsaiah uthi I'm looking for a man who will stand in the gap. Uthi uthozo kwakho udonga ukuzinga ngene distraction. Unogada angadelelwe emhlabeni kodwa is the highest position unogada kwi company because he protects the wealthy. He forces danger and blow the whistle. God is raising such women that are going to sit on the top of the tower. Khawukhe utsho mama kumama opha ekhaya mama uShosha ngegama lenkosi Yesu. Amen. Emva ngosayingomeni sibuye sishwangathele kushushu andiva amandla emvuselelo umama uyavusa kuzovuka iziqova iziquluba zakwamoya izinto ezistrivayo that doesn't give up. Njengonoma sinana uyabona ipolice dog bayibonile umkhondo noba kwafa kusidumbu kwangcwatshwa akadluli because of senses umfumene lo Thixo. Uthi umama umndwangu xa kethetha ngulo wavula indlela elwandle ngulo wabulala imikhosi enamandla kaFaro. Ilulwandle lubomvu ngaphambili ngasemva ingumkhosi kaFaro. Sicinga siphelelwe okhokho bethu eYordane wathi makuplantwa amatye a memorial for this generation to know that the God of our forefathers unguThixo kwazi uvula indlela where there is seem as if is no way. Sithandaza mama umndwangu kumnyama kungekho themba loba singatshintshi isimo. Athe sebeza uSanballat noTobiya athi urabashile wadeclare izwa faster waplanta nesida akho simo sithi but siyawazi amanzi omthomba lapha sizawumba. Okwangoka wakabonakala kodwa we are convinced God cannot lie. If he gave a promise we will succeed. We will hold on. Hallelujah. Siyabulela mama ngonikela ithuba sibulele kumama kakhulu ngelizwi athe wasiphalona namhlanje. Hallelujah. Ilizwi lokuvuswa kwendonga. Hey Jesus. Bangcwele inkulu lento siphetheyo namhlanje. Hallelujah. Ngoba kunendonga ezidilikileyo. Enkosi. Opposition. Hallelujah. Ezindonga kufuneka zivusiwe. Kuko ababantu bamelana nezindonga. Hallelujah. Ilizwi endilithandayo. Hallelujah. Ku Isaiah. Hallelujah. Hallelujah. Ephesians. Hallelujah. Hallelujah. Siniki wisihweqa somKristu. Hallelujah. Aphindu Isaiah athi asikho isikhali esiyakumelana nathi. Esiyophumelela. Glory to Jesus. Ngoba konke uThixo
uThixo usinikezile kona. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele eziye zawiswa. Hallelujah. Ngithe xa bendikhangela ndifuna indonga. Hey, Hallelujah. Jesus. Ndakhangela uNkulunkulu ezibekele amaSirayeli. Hallelujah. Kwindawo yakhe ethile to uba awakhusela. Amen. So nathi as abantu siye sasuka kwindawo uThixo besikhusele kuyo. Amen. Ngenxa ye lies. Hallelujah. Ngenxa yobuxoki Hey, uSathana Jesus. ayokugalela. Hallelujah. Hallelujah. Sikholelwa into ethethwa nguSathana ngaphezulu koThixo. Hallelujah. Oh my God. Befuna ukusifumana ngoba akakwazi ukufumana uSathana uma under the protection of God. Amen. The walls esithetha ngazo today protection kaJehova. Hallelujah. Oh, divine protection. uSathana uyakwazi usidiliza. Ngizakwenza umzekelo ngendlu engabiyelwanga. Hallelujah. Uma indlu ingabiyelwanga yonke into uyangena. Hallelujah. Kulo yard kodwa once back wall endlini. Hallelujah. So uNkulunkulu inatsika indlu yakwazi ukukhuseleka. So ndizama ukuveza. Hallelujah. The walls of the enemy. Hallelujah. Apho khona uNkulunkulu kunendawo uNkulunkulu athetha kuyo kuJeremiah chapter number 1. Hallelujah. Apho khona sinika khona indlela yokudiliza the walls of the enemy. Amen. Which is the lies uSathana aziveza okanye asinike sazona in order for ba uThixo singamthembi Hey, ngakumbi. Jesus. Hallelujah. Amen. Uthi uNkulunkulu usinikezile amandla to uproot okokuqala funeka uyazi ukuthi umuntu akavese kasuke. Hallelujah. Yes. uThixo kungekhonto Yes. etyaliweyo. Yes. Hallelujah. So okokuqala uThixo usinikeze amandla to uproot. Yes. Hallelujah. And number 2 wasinikeza amandla to tear down. Yes. Hallelujah. The Jesus. strongholds of the enemy. Amen. Number 3 to destroy. Amen. Hallelujah. And number 4 to overthrow. Yes. Okwesithathu we are building. Yes. Awukwazi ubuilda ungazenzanga into. Amen. Hallelujah. Amen. Which walls are we building? Hallelujah. Hallelujah. Again, Hallelujah. the walls, hallelujah. Of the presence of the Father. Amen. In our homes, Hallelujah. Glory. Oh, my God. Abazali bakwazi ukuthetha nabantwana ngendlela eright. Amen. Nabantwana bakwazi ukuphendula Hallelujah. ngendlela eright. Hallelujah. But kusekho the roots of the enemy among us. Asizukwazi ukuyibuilda lento uThixo afuna siyibuild. Amen. Hallelujah. So today we are here. Size kumfazi sizomxelela Hey, ukuthi Jesus. unikezwe amandla. Yes, Hallelujah. yes. There is something that is deposited. in Hallelujah. Alokuyisebenzisa. Glory And to lo Jesus. mandla lawo uwa distributor in prayer. Yes, Hallelujah. yes. In order Oh, for hallelujah. bangcwele. Uma sithandaza. Hallelujah. Sikhupha amandla Jesus. emthandazweni. Sicela kuThixo into ezingabonakaliyo Amen. zibe nokubonakala. Hallelujah. For faith comes by hearing, Yes. hearing the word of God. Yes. And thina sikholelwa izinto Hey. ezingabonwayo zibe Zibe khona. khona. Asithi izinto zizaba khona. Yes, it is Hallelujah. khona. But sithi izinto zikhona. Now Zonke faith. izinto esizifunayo Hey, zikhona now kuNkulunkulu. faith. Hallelujah. Oh, So, hallelujah. uvuyo noxolo nothando. Amen. Efamily zethu esizifunayo Amen. kuNkulunkulu zikhona. Zikhona Hallelujah. ngegama So, likaYesu. ukuthi sikholwe but kunendlela uThixo asinikeze zona. Amen. Zokuthandaza. Hallelujah. bafazi. Glory, Mama Ushosha. Awufike nje uthandaze. Amen. Hallelujah. Ngoba kunama general prayers Yes. and also kunama dangerous prayers. Yes. uNkulunkulu asinikeze wona. Amen. Uthi masenze ngohlobo Yes. ukuze sibe siyaloyisa uchaba. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Siyabulela kakhulu Mama Ushosha. Uthi umama xa kethethayo wanikiwa amandla. Sizokuxelela ngawe. Sizocima the lie of the devil. Sizocima the lies people spoke Jesus. upon your life. Jesus. Sizocima even the lies your husband has spoken upon your life. Sizocima even the lies your in-laws, your mother-in-law has spoken over your life. Sizocima the lies noba ungumuntu ongutata noba ungumntana omamele abantu abazithethe phezu kwakho. Sizothi wanikiwa amandla. Jesus. Kuthiwa unikwa amandla wena okutoncula. My God. To uproot. Hallelujah. So
uba uyayazi uyabona kulomnombo walapha kule family akhonto ilungayo uthi because I'm a child of God because I'm a woman of God ndithengwe ngegazi lika Yesu ndenziwa umpriest I am standing in the gap my place of authority I am a priest and ngene gap in uthi xa ndive xa ndimcenga ndiphinde ndibe yiking ndiyalegislator ngamazwi kule family it ends with me into yokubana kumtshatweni kungabi mandi kube muncu iwine entsha iyaqubuka the joy the peace the love in our relationship uthi up to hundreds of generations of my children bayachata futhi bahlale emitshatweni poverty ends with me and yazi banjani kodwa if God says unto us power to create wealth is given I take his word if God says on the cross Christ revoked the curse and activated the blessing I am blessed with the blessing of God uwathethe siguqweni lamazwi and iBhayibhile ithi abubomi and ane-light uthi uYohane ngelixesha wayesesiqithini sasePatimo ulizwi uyabonakala uthi mama umntu wangu wambona ekhwela ihashe elimhlophe so xa umthetha ulizwi in the spiritual realm lento ayithethayo becomes ungangayiboni wena if uthetha healing iyahamba iye kula cancer emiphungeni if uthetha inkululeko whatever chain elisengqondweni le drugs le substance lobuphara liba tear down remember when the church prayed in John chapter 12 an angel of the Lord came it was just few hours before Peter was killed by ikumkani yayiphethe but the presence of heaven went to the prison yavula ingcango when we pray in the atmosphere khona kwenzekayo ungazucinga uphele erufini umthandazo wakho mama uyaqhobhoza lathandaza ibandla andazi why bengazange bawufuna igqwetha xa kuvalelwa umuntu ejele be decide ukuya kuThixo olawula zonke authorities kuthiwa wayegadwe izikwati ezinhlanu zamajoni kufakwa ipadlock in each door and chains ndizothi kuwe amachaina eoppression etorment nemimoya engene emizini yethu engene kwi-communities zethu sinamandla kuyigxotha xa sithandaza kuThixo phila kunamandla nyakazayo ahamba izitrato akhulula abantwana thina sinawo amaphara kwi-vocabulary yethu thina asinawo thina sine sons and daughters abantwana bepurpose kaThixo esizawuthandaza mama aphekhaya sicela uvula inhliziyo yakho sizawuthandaza just before we pray make siyojonga pha ku Facebook ke sijonge ngoba nabahleli nathi ke siba acknowledge inkqubo yekamama sizothi Thixo asekuyeki sizofundisana ukuthandaza sizoxhobisana ngithanda ukuthi ke ndakhe ndanemoto ndiyintombi endandifundela kuyo uqhuba naningayazi ke mina into yebhetri ngenye imini ndiyayistata hey le moto I start ndiye kumakhelwane athi ayingene athi ayibhetri athi but yami ibhetri strong namandla athathe ibhetri yakhe athathe ezantambo athi awudibanisa negative no negative positive no positive immediately aphuma amandla omlilo kwibhetri kamakhelwane angena kweyam yaduma imoto iyaduma imoto yakho mama we are recharging you and commissioning you as a prayer warrior receive bravery the grace of intercession ukuthandaza izungu noba akuphendulwanga namhlanje but he heard and answered uthi ku Mark chapter 11 ukholwa ukuba nantoni enicela egameni lika eseninikiwe noba nayo we first receive and then we have masiyeke pha ku Facebook uyangena ke pha
uMathis Badube. Oh mother, uthi evening lady Apostle Ndinawe mama wami Mosel Bay. Asiyabulela kakhulu bethuna inqubeni yethu soleke khona. Uyangena pha umama umfundisi unyama uthi mayibonge mamKenya Ndinani noKhamukhelenge likhanye uthi molweni mama uKK ndihleli nani sisesihlande nomzamo uyabulisa naye uthandi noSizwe Fumba malibongwe igama lenkosi noSawuli umsisazi wethu ke uthi inkonzo yomama Apostle Kenya amen ndisecofa imvaba eqhamana ayibo siyabulisa nase Eastern Cape uyabulisa umlingane Daniso ngocolleague yam umfundisi uthi Apostle Kenya ndihleli nawe we hoping that no mama uhleli nathi tata afo molweni ndihleli nani uyabulisa uphoswa kaphoswa Apostle LN Blessing no Pastor Agnes bahleli nawe woman of God grace upon grace wo simanyelwa ngabantu abakhulu siyabonga kakhulu hayi khula Mfuleni radio khula sibongile sibumfundisi phaya eGooks uthi molweni my apostle nihleli nani apha eGoogle lethu kushushu kweso studio uthi mamunyama Jesus useKells River yabonda kakhona uKhamukhelenge uthi likhanye amen apostle yangena uvuyiseka apha eThontin uthi mayibongwe bomama sihleli nani ubusikiwe sempha eKhayelitsha uthi amen ufaka amalanga omlilo usibongile sibu uthi shu hallelujah glory to Jesus nomama noKha Daniel Phaimisha sibene uthi amen no Miss Vivian Peter uthi amen noKha Daniel uthi hallelujah umvise makasino Jekeqe uthi amen ayibo siyabulela kakhulu bethuna sesivala siyaxolisa ifasigwazanga okukufundela ke pha ku Facebook siyaphinda sibuye masiye phake ngoku WhatsApp molweni bomama dihleli nani eKhayelitsha glory to Jesus greetings bomama khaba yasirobha abantu baka WhatsApp engathi babhalela mina bathi manje ngibani sifuna ukubiza emoyeni igama lakho ukwenzela into bana uyazi ba umfuleni radio sisikholo sakho sikana Mathotholo esinomehluko uyabulisa ke pha uMamtolo oh the woman of power refer to glory to Jesus greetings bomama dihleli nani uyabulisa ke naye phake uMamutawu uthi nihleli nani be mama KK Misha Spleni hallelujah siyabonga kakhulu kushushu studio kumandi sizawuthandaza ngoku sithandazela number 1 ukuthi whatever spirit that has been hovering in your life in your house it must take its dirty bags and leave and go to hell God entrust us with that grace. Luke chapter 10 verse 19 uthi sinekwi power and authority over all devil's power. We are taking charge. We are operating in our office. Yeah, we are the law enforcement agents of the kingdom of prayer, and in prayer that is where we enforce that law. And so Mama Cinda, I know you've got the grace. Ndiyacela ukuthi kule uthandaze and nullify and dissolve and destroy whatever power a challenge omama enkonzweni omama badangele bahlele back seat abafuna ukusebenza kodwa namhlanje we are loosing them and commissioning them for service. Hallelujah. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, glory to Jesus. Here I come before your holy presence, O God, in prayer. By the authority of Jesus and the power of the Holy Spirit, I come. Moya oyingcwele siza kuwe mandla ethu bulumko bethu. Oh, hallelujah. In the mighty name of Jesus. You have no limitation. I pray right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of we Jesus. pray against every boundary. We pray against every obstacle, oh God.
Ngegama lika Jesu libra kanta holima sakata pa robobo shenti ribababasa ha kamo santa labaya in the name of Jesus. Yes, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu bayakhululeka abafazi. Every woman, the single, the divorced, in the name of Jesus, the married, the chains are breaking. Hey, Kamosh, the prison doors are opening. He Kamosh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, woman, thou art loose. Woman, thou art loose. Be loosed. Woman, be loosed in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Siyabonga. Bless you. In the name of Jesus. Siyabonga. Siyabonga umoya ongcwele sethatha indawo. Siyabonga. Umoya ongcwele umoya osomelezayo endleleni. In the name of Jesus. Father, we bless you. Hallelujah, hallelujah. Ngicela Pastor Shosha uthandazele the fresh anointing. Commission them for intercession, for watchmen, and for prayer warrior. There's a mantle that activates us to do these things. The things of the Spirit are not done by ordinary power. These are extraordinary offices and exercises. They need divine abilities. So release the mantle, woman of God. Father, in the name of Jesus, for you alone, dear God, apart from you, there is no other God. Lord, Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, amandla amasha ababethandaza abazenkosi ngenxa retaliation ngenxa nosanabhalathi babona amandla abahlala phansi bayeke ukuthandaza. They receive new strength, new anointing, fresh oil, fresh anointing to pray. We thank you for the atmosphere that is heavenly. Emakhaya, the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac fills every home in Fuleni, Ekaelicha, Delta, West Bank, Ekels River, Ekukuleche Nyang, somewhat the entire Cape Town, the entire Western Cape. Women are rising. Our women are rising. Women are rising. Women that partners with God. Women that works with God. Women that dedicate themselves day and night to prayer. The divine power of God raises them. God himself is raising his women for such a time as this. God Almighty Jehovah El Elyon raises women for such a time as this. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Every woman a teenager, every woman or youth, every woman ongumakoti, every woman ongumama, every woman ongumakhulu. Umkhosi kaJehova wentokazi uvukile. Hey, come on, shatatapa. Oh, na. Oh, rabo shatapapa. Remendeli baba sata. Father, we thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabulela kakhulu ke mphulaphuli kwenzekile masivumelane. It is done. Siyabona kwelika moya
There's a shaking in the spiritual realm. Women are risen. Azotanda zuzungu sizonikezelana nge-hours. There's a traffic of prayer that has sprouted. It starts from tonight, and our communities will never be the same again. Siyabulela kakhulu ke inqobo yethu iyaphela. Besinikeze nje imizuzu embalwa extra. Thank you kakhulu producer yethu. Siyabulela kakhulu abantu basikelelekile emakhaya. Thank you for the engagement in Monday show. Uma si engage apha siphuma ke siphinde sibonane next week ngolwesine ngo8 ebusuku yotsho ngo9 siphuma ke ngo message wono esithi Jesus you love me too much. Sifuna uyazi God loves you. That is why tumele thina tonight to recharge you, to rejuvenate energy, divine energy. You will prophesy in that prayer. You won't beg. You will enforce the word in the name of Jesus. Be blessed.